Apa so de pe untung mo tambung tu pante? Tapi kalau dia pe untung ada, untung apa buat pemerintah, untung apa untuk masyarakat? Musti kase mangarti bae-bae pa masyarakat. Karena katu memang so dari Malalayang sampe Marina Plaza sana tu da reklamasi. Nah, kong cuma de pe tasisa sana tu da bagian utara memang tu pante sana. Ada juga tu reklamasi yang tabiar no. Kalau mo torang mo bajalang itu dari mana itu sampe di apa, di Jembatan Soekarno sana dang. Co lia tu di sebelah kiri tu batas pante. Masih banya tu tabiar-tabiar. Nah, itu no. Banya tu gedung dulu ada jang bajual, sekarang so nyanda. Kurang rupa, kurang burung pisok tu ja batinggal-tinggal situ. Mungkin juga so ada kelelawar atau apa. Lantaran so tabiar de pe gedung-gedung. Hewan malam. Iyo. Pengelola, iyo, pengelola dengan pemerintah kaji bae-bae. Iyo. De pe manfaat, de pe untung apa, de pe rugi apa. Iyo, torang mo tambung ini pante ini untuk mo untung apa, mo beking apa. Banyak yang pro, banyak yang kontra. Iyo, toh, jadi bagimana jo cari jalan keluar yang bagus kalau memang mo beking reklamasi. Mar memang untuk kalau lewat-lewat di sana dang, dorang bilang iko dari apa, Jembatan Soekarno sana, kong terus-terus, memang so banya juga ni tanah-tanah yang so mulai dorang tambung di pinggir pante. Oh, banyak. Kita so jarang balewat situ. Dia maso jalan kau tu, de pe keaslian sebenarnya itu menunjukkan satu keaslian daerah. Oh, dulu, yang dari Bahu sampe di, apa, Sarioa sana, sampe di Jambatan Kuning, de pe model dulu bagini. Bagini, mar sekarang kurang tinggal kenangan, tinggal cerita dari Dora.